Reynir Traustason, fyrirverandi ritstjóri DVF, upplýsir í nýrri bók hvaða valdamiklu öfl vildu stöðva birtingu fréttar Sigurð Jón Árnason, fyrirverandi landsbankastjóra, sem Jón Bjarki Magnússon blaðamaður skrifaði síðla árs 2008. Málið vakti gríðarlega athygli á sínum tíma og var samtal Jóns Bjarka og Reynis spilað hér í Kastljósi eftir að Jón Bjarki hafði tekið upp samtal þeirra án vitneskju Reynis. Í samtalinu kom glögglega fram að Reynir lét undan þrýstingi og stöðvaði fréttina. Reynir er hingað kominn og hann er sestur hjá Sigmari, en fyrst skulum við heyra brot úr þessu fræga samtali sem spilað var í Kastljósi í desember 2008. Fréttin var raun að veru hún sárasaklaus í sjálfum sér. Þú vart ekkert að upplýsa neitt sérstaklega. Við dólum bara andspænis við þessum hróðarlegu örlögum að keyra á þessu. Þess vegna pakka saman, sko. Af því okkur ógna einhverstaðar af stílu. Og þá þarf maður að vega á með þetta. Vill maður taka slægi fyrir þetta mál eða vill maður ekki? Þegar sko, þegar hérna málinu komin í þann farfið að það bara sagt okkur það verið bara slægt á það. Ég bara varð að vikta, vildi ég taka þennan slag? Vildi ég taka þann slag að það er verið trakkaðir hér niður af því að jú, það eru hlutabréfað núndi. Þau voru að skiptum hendur, þetta var að kaupa þetta. Og vildi ég ógna sko allir okkar tilvist fyrir þetta mál sem að eins og ég sem þetta var bara sárasaklaust í raun og veru. Þannig landað að það var hótað að loka. Það var hótað að stöðva prentu bjöða sem að Björgur Guðmundsson á prentsmið. Og hérna, ég svo sem er ekkert nájar yfir því, ég er bara besti að bjöðu að hann mun, þú veist, við munum taka niður og þá erum við allt miklu einbjöður að og það er ekki þannig að við séum að stýra þessu sko, við munum aldrei fallast á að stýra þessu í þáu ykkur afla. Og þegar maður stendur aðspenns, ég það er sagt, bara heyrðu, þannig eru bara öll sem munu, sko, stúdókn. Hvað maður að segja það? Það er í gengst hér ennþá að við höfum þurft að ganga einhverja erinda einhvers í fréttabyggingi eða með ekki fréttabyggingi. Nema í þessu tilvíki, þá snýst þetta sko hjartað sjálf. Þig sjálfa, lifir þú eða þig. Reynir Traustason, ertu velkomin í Kastljós. Já, takk fyrir það. Þetta mál vakti náttúrulega gríðarlega athygli og þú ert að gera það svolítið upp í þessari bók þinni afhjúpun. En maður man eftir því á sínum tíma að það var svo margt óljóst í því. Hver var að þrýsta og hvern, af hverju var fréttin stöðvar vegna eins og hún var ekkit sérstaklega veigamikil þannig að séð. Nei. Geturðu sagt okkur núna þetta mörgum árum síðar hvernig í þessu máli öllu saman stóð? Já, og sko fréttin var komin annað staðar. Þetta máli er svona skólabókadæmi það hvernig maður getur klúðrað svona sjálfur í miðjumálsins, hvernig maður er að klúðra öllu málinu. Það er að segja, ef ég hefði nú bara tekið þann pól í hæðin að segja, gott og vel, þetta er rétt, við tókum þessa frétt og birtingu og þá vorum við mistök og þá hefði lætin orðið miklu minni. En það sem gerist er það að það kemur símtal frá hreinlóttinni sem er nú frábær útgefandi og var, það sem að segja með það, það sé verið að ógna fyrirtækinu, það sé birtingi. Þá á sama tíma Sigurjón að vinna að einhver konar uppbrís og áallinn fyrir Baug sem rambaði barmi gjaldþrots. Jón Ástgeir er eigandi birtings á þessum tíma og máli liggur þannig að það er Jón Ástgeir sem hefur samband til Hrein, sem hefur samband til mig og það er ég sem læt undan. En það er svona, sko, það, stóru mistöki mín eru þau að hjóla í Jón Bjarka í raun og verið segja hann segði ósatt og hvernig það var nú allt saman. Heldur en að taka á þessum kallmennsku og játa sín mistök frá upphæði. Og það hefur í sjálfu sér, öll þessi ár, þá hefur þetta mál hefur þjakað mig. Þetta var mér óbóðslega erfitt. Ég íhugaði hvort ég ætti að halda áfram, hvort ég ætti að hætt út af þessu eða hvað ég ætti yfir höfuð að gera. Tók svo ákvörðun eiginlega þremur dögum eftir að kastla sér birti upptökuna. Að ég ætlaði frekar að reyna að vinna með útúrið með því að ná sáttu Jón Bjarka. Sem að ég gerði, ég hafði sambandið hann strax þarna í jólin og við tölum um máli, ég gerði hann grein fyrir því að hérna, auðvitað er þetta mínir uppáhaldsmenn, menn með segjumannstæki og eru að skúpa ykkur, það er bara þannig. Já. Ég get ekki slegist við litla divamanninn,
ég meina, ég var með litla landsíðamanninn á sínum tíma og það er alls konar menn sem voru að gefa mér upplýsingar. Þannig að ég ákvað bara strax frá upphafi og ég sagði við þarna, ég mun, við fyrsta tæki ég verið þá myndi koma að vinna hjá mér aftur. Síðan þróaðist þetta nú þannig að það voru málaferli út af laununum hans og hérna, þar tók ég bara slegið með honum sem sagði að þetta væri ágætis maður og við erum bara að borga honum laun og hann fékk það. Já, gerðist þetta einhvern tímann áður eða eftir að Jón Ásgeir eða Hreinn eða einhverju sem fyrir ofan þeir voru reyndu að hafa áhrif með þessum hætti vegna þess að það má alveg flokka þetta sem óeðlilega afskipti af ritstjórn. Gerðist þetta á einhverjum öðrum tímum líka? Nei. Menar það sambærileg mál? Já. Nei. Og ég verð að segja það Jón Ásgeir. Ég og Jón Ásgeir erum í þessi tilfelli samherja. Það þarf að segja ég á sömu hagsmunni og Jón Ásgeir. Hann er þarna eigandi og Hreinn er að kaupa og svo gerist það allt saman. Og við eigum alveg sömu hagsmunni og ég verð nú að segja það með Jón Ásgeir eins og menn hafa nú talað hann í gegnum tíðina að ég varð ekki fyrir neinu frá hans hendi. Það er eitt sem ég nefni í bókinni, það er að í Baugsmálinu þá hérna þá kemur allt í einu, það er Baugsmálið eða Bolludagsmálið, stjórn Baugs óttaðist afskipti forsætisráðherra, það var allt vitlaust út af því máli eins og menn muna. Davíð Oddsson kom fram í frægu Bolludagsviðtali og í því máli kom upp svo einkennilega stað að ritstjóri Fréttablaðs ákvað að segja að Jón Ásgeir var ekki heimildamaður. Að mér forspurðum sem skrifaði fréttana kom eindálkur ljúft og stílt að upplýsa það að Jón Ásgeir var ekki heimildamaður. Það fannst mér verulega ósmekklegt og hérna, hef aldrei verið almennilega sáttu við það mál. Nei. En gegnum sneitt Jón Ásgeir að skipta sér fyrir þetta nei. Nei. En hvað hérna, þú varst að tala þarna um hann Björgólf Guðmundsson og það var eitt sem að var svona einhvern veginn í þessu, voru þetta eigendur fyrirtækisins sem að voru að þrýsta á ritstjórnina eða kom þrýstingurinn úr einhver annar átt í gegnum prentun og eitthvað þess að sko, já, það sem ég er að tala um það er að það Björgólfur hafi verið ósáttur við umfjöllun okkar. Hann var á þessum tíma eigandi Árvekur sem prentaði blaðið og það voru svona þrýstingur á okkur að það veri hækkaði verð á prenti eða það var svona alls konar æfingar í þeim skilningi. En það tengist ekki þessu máli beint, það tengist ógnunum sem eru utanfrá. Vegna hennar hörðu ritstjórnastefnu sem að við höfum reikið, það eru stöðuðar, menn eru stöðuðar einn á dögum okkur. Já, já. En svo gerist það að því þú náður sátt við hann Jón Bjarka Magnússon, hann er náttúrulega búinn á samt félaga sínu Jóhanni Páli að bera upp þetta lekamál sem að allt hefur gert vitlaust núna í samfélaginu, já, síðastliðið ár. Já, já. Þar hafið þið haldið fram að þið hefur þurft að sæta hótunum og svona óeðlilegum afskiptum frá þeim sem að er fjallaðið þessum fréttum. Já, sko, ég sem sagt er hérna, það er alveg að vita það að þetta sé ekki, það sé ekki gott hvernig hvað er gangið hart fram í máli hælisleitenda og ég sá nú ástæðu til að tala við á báða í vetur, svona snemma vetrar, það sem ég sagði að það gæti allt gerst. Því það væri þrýstingur, það er þetta þrýstingur frá ráðherranum að koma þeim út úr þessum málum eða reka á eða hvað hún vildi nú að ég gerði, hann að byrna. Það er þrýstingur úr ákveðnum kreðsum eigenda um að vera ekki að fjalla svona mikið hælisleitendur. Og það er svona þannig ástand að ég finn það að það er mjög mikið þrýst á mig að stoppa á eða hefta á í einhverjum skilningi sem að koma aldrei til greina því ég er mjög minnugur 2008 og ég hafði passað upp á það að þeir fengju vinnufrið. Ég get alveg sagt í dag ef að Jón Bjarki hef ekki komið til starfa á DF aftur þá væri þetta lekamál ekki á þeim stað sem það er núna. Hann bar þetta upp í ásamt Jóhanni Páli og það var alveg gríðarlega sótt að þeim. Og ég eiginlega svona, mér finnst þetta eiginlega svolítið svona bara ljúft að hafa þó hætt störfum í skugga þessara mála og þeir eru nú svona í ágættum málum ennþá þeir hafa fengið Hallgrímur Thorsteinsson hefur leiftum að halda áfram með þessi máli, þessi leikamál. Þannig að ég svona er eiginlega svolítið bara stoltur að ég hafa þó fallið fyrir þennan málstaf. Já. En hvað, það hefur nú líka vakið athygli, ekki bara efni bókarinnar heldur líka aðdragandinn að útkominu vegna þess að, eða útgáfinu vegna þess að efni hennar og handritið lag út. Já. Getur þú sagt okkur eitthvað aðeins frá því? Af hverju eru svona mikið læti í kringum þessa bók áður nú? Já, það er náttúrulega hlýtur að vera markastlega að sé gott að menn séu svo spenntir eru tilbúinu til að stela handritinu. Það er þannig að ég sendi hérna fyrir mistök, þá sendi ég t
tölvupóst á tvo fyrirverandi starfsmenn DHF. Var að senda þeim til yfirlestrar því að það gerist náttúrulega þegar maður er að skrifa bók þá verður að baktekka og gera ýmislegt. Þannig að þetta fór fyrir mistök inn í tölvupóst hér við DHF. Þaðan hafa lag bókin og hún fer ákveðin feril. Hún fer til Sigurðar G. Guðjónssonar, lögmanns, sem nú búin að leika mikla rullu í öllu þessu DHF-máli, sem dreifir náfram. Meðal annars til Björns Leifssonar í Völdklass og ég veit að því, fékk nú bara staðfest í dag að Björn hafði státað því að hafa lesið handritið og var með svona upplýsingar úr því sem er nú svo fyndið að var klift út, þannig að þetta sem hann var að vitni var ekki bókinni. Af hverju hefur mönnum leið svona mikið á að opinbera eitthvað úr þessari bók? Til að halda bara áfram að þeir eru náttúrulega Björn Leifsson borgaði 10 miljónir fyrir að koma mér úr starfi og ég ætla nú svo sem ekkert að vera neitt bitur yfir því, það er bara eins og það er, ef að samfélagið samþykkir það að auðmenna þessum toga geti keift sér inn í fyrirtæki til að reykja einhvern starfi, þá verður svo að vera, en það er eins og þeim nægi það ekki, því að þeir halda áfram. Þeir senda mér brottrekstrarbréf þar sem ég borin alls konar sökum. Ég veit ekki bara, ég held að hafa ekkert verið undanskilið í þessu bréfi sem ég væri ekki sekur um. Og síðan halda þær áfram að elta mig inn í þessi bókaskrif og ná að stela handritinu og dreifa þeir. Og það sniða við það er það að Sigurður G. Guðjónsson hefur upplýst á Facebook, hann sé með handriti. Hann byrti úr óbyrtri bókminni. Og ég er svona veltið fyrir mig hvar ætla menn að stoppa. Hvað ætlar að gera með þetta? Skiptir þetta þig það miklu máli að þú ætlar að leita rétta þess miklu hætti? Já, það skiptir mig það miklu máli. Og það skiptir mig bara máli að þýleitum til að mér líður eins og hafi verið brotist inn á heimili mitt. Og þar hafi verið stólið einhverju munum eða stólið einhverju hugverki mínu. Þetta er ekki spurning um peninga eða neitt slíkt frá mínu sjónaráli. Og ég get alveg sagt að það vekur athygli á bókinni að þessi menn skuli hegða sig með þessum hætti. Að stela höfundarverki mínu og birta það hluta og ég vil fá réttlæti tíma í það mál. Og ég held að fólk verða öðla skilninga því að fyrstalega farin á tölvupósta er afbrot og svo að dreifa óbirtu. Svo þræta þeir náttúrulega fyrir það að það hafi verið gert þannig? Það er í mínum huga óhugsandi, það fór einhver inn á svo tölvupósta, ég veit ekki hver gerði það, ég get ekki upplýst það. Það sem ég hef undir höndum mest jáskot, það sem að framkvæmdastjóri DHF sendir tölvupóst til Sigurðar G. Guðjónssonar sem áfram sendir til Björns í Völdklass og síðan hefur nú myndin verið að púsla sama því að þeir hafa státað því þessi menn að hafa lesið handriti. Já, skulum sjá hvernig það endar, þú ætlar allavega að leita réttar eins í því máli. Já, ég mun klára þetta mál og krifa þetta merkjari, ég hef reynda boðið þeim upp og að bíðast afsökunar á þessu. Já, segðu okkur það á 10 sekúndum, hvað ætlar að gera núna þegar þessi bók er komin út og það verkefni frá? Allir ég reyndi að skrifa aðra bók og svo er náttúrulega engin launung á því að ég er fjölmiðlamaður og ég hef sagt að ég læti ekkert henda mér út með þessum hætti, þannig að einhvers staðar mun ég bera niður og hérna hvar sem það verður. En ég finn ágætlega að skrifa bók og mér líður mjög vel í dag, ég kann vel við ávarpið kæri bóksali og það er nú þannig að með menna, ef að menn eru drepnir eða reknir þá fá þau svona velvilja og ég upplifið mjög mikið svona hlýhug hjá fólki almennt. Við sjáum hvað þú endar. Takk fyrir að koma í Kastljós. Takk.